ที่นี่คือเมืองเมลเบิร์นครับเพื่อนๆเมืองที่ขึ้นชื่อว่าน่าอยู่อันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวที่นี่มีประชากรมหาศาลกระจายอยู่ท่ามกลางสถาปัตยกรรมสวยงามและวิถีชีวิตที่เป็นระเบียบแบบฉบับออสเตรเลียแต่ผมสงสัยมากเลยครับว่าเมืองที่น่าอยู่ขนาดเนี้ยเขาจะเล่นเครื่องเสียงกันแบบไหนแล้วของที่นี่จะสุดขนาดไหนระบบเขาจะจัดกันยังไงเสียงจะเป็นแบบที่เราคุ้นเคยหรือเหนือกว่านั้นอีกหลายขั้นไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูสวัสดีครับเพื่อนผมเก่งชานะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับหรือว่าเมืองเมลเบิร์นนั่นเองนะครับวันนี้ผมอยู่ที่นี่เลย Amplify Audio and Visual นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าเมืองนอกเนี่ยเขาเล่นเครื่องเสียงกันยังไงนะครับและดิสทริบิวเตอร์เนี่ยเขามีแบรนด์อะไรน่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูพร้อมๆกันเลยผมรับรองได้ว่าวันนี้สนุกน่าสนใจแน่นอนเลยครับไปดูกันเลยดีกว่าครับเข้าไปดูกันเลยนะครับ Hey, how are you? How you doing? Hi, Welcome. man. Hi, I'm Kasha from I'm Hi Chris. Tea, high-end media from Thailand. And I was just wondering if you can give me a little tour about your shops. We can absolutely give you a tour. Okay, so where should we start? Well, we can start here in our listening room, in our TV room. This is where we keep our Sony TVs. We keep all the top line Sony TVs here, Alright, so there's Sony TVs over there. Yes, people can check them out. Obviously, you can't find these TVs displayed in many places around town, but we display them all. We got one of every series, as well as a bunch of speakers. Now, this is not our initial listening room, but we do stock a bunch of speakers here. But I see you got a pretty easy and pretty cool setup over here. Yes, we do. We've got our good old Martin Logans here. As well as an Eat Prelude turntable, premium hi-fi gadgets here, as well as our good WIM players. Oh, this is worldwide, WIM. Yeah, WIM, yeah, it's a beautiful streamer. These days, especially with everyone having all their music online, you need a good quality streamer to pair up with your hi-fi speakers. All right. So this is kind of like a budget setup. Yeah, right here. yeah, absolutely. Not too much. No, yeah, exactly. You know, this would fit in most people's budgets. Obviously, we've got a little extra here, you know, with the turntable, and you know, with the WIM stuff, you can obviously scale that down a bit too. Yeah, you know, we like to think that we can cater for all budgets. Sure. Yeah. All right. So, but then you have this beautiful setup here of Paradigm. Yes, the good old Paradigm Founder series. Wow. Now, these are some of the best sounding speakers that I've personally ever heard. These are the owners of Paradigm built these speakers, kind of redesigned it from the ground on up. And as you can see, they come in beautiful finishes as well. And really, I've yet to hear a speaker that sounds better than these Paradigm Founders. All right, so these are the Founders. Yes, correct. Okay. We've got the floor standers as well as the bookshelves. So, and this floor standing, it's a beautiful finish, and that's a special color, is it? Yes, that is, I believe, the Azura Ice, sorry. Azura Ice. Yeah, the Azura Ice, yes. Yeah. So, a couple of days ago, Thailand hosted a high-end show. Yes. Right? So, and Paradigm and Anthem was there at the show, and they brought out this beautiful speakers. Yep. And I heard that you guys have a lot of the Paradigm speakers and we do. Logan's set up. So this is just part of it. Yes, so This is just a few of the speakers. We'll go into our music room in a second, our music lounge. Right. So and we're pairing these now with the Eversolo. So we've got the Eversolo streamer as well as the amp. Amazing streamer. Go hand in hand with the WIM, just depending on the kind of finish that you're after as well. Yeah. The features, I suppose, you know. Right. Yeah. So if you want to pair up, like for example, like the WIM with the Founder, you can just easily do that. Absolutely, right? Yeah. Absolutely, you could do it. Yeah. WIM definitely has a version now where it has a built-in amp as well. So you could definitely pair them up. Obviously, if you want to really, if you go the bigger Founders, you want a bit more gusto, you'll need something a little bit more powerful. But for most people, for the volumes that most people are listening at, the WIM and the Eversolo cover it thoroughly. Pretty much. Yeah. That's right. What is that over there? Are they Martin Logan? The Martin Logans, yes, absolutely. These are the ESL X's. So these are stat panels. Bit different design to your normal speakers. The top end and the mid-range is spread across the actual stat panel, and the bass is at the bottom. These are a beautiful sounding speaker. As long as they're positioned right in the room, you get some of the best sounds that you'll ever hear, really. Martin Logan and Paradigm, two of my favorite brands out there. นี่คือลำโพง Martin Logan นะครับเพื่อนๆมาดูดิความเนี่ยนี่คือ so these are the speakers. Yes, correct. นี่คือลำโพงนะครับเราจะเห็นได้เลยว่ามีความบางมากโอ้โห
ไม่ค่อยเห็นแบบนี้ในบ้านเรานะก็ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่เขาเซตอัพเอาไว้แบบ beautiful นะครับโอ้นี่ก็มี sound acoustic นะครับก็ treatment ไว้อย่างดีนะครับ so where should we start Well, let's start at the speakers. The you know, speakers. Being, Oh, look at yes, this. Yes, we นี่ got ครับ the good old Paradigm personas. Persona นะครับ Yeah. ตัวนี้ไปเปิดตัวที่บ้านเรานะครับแต่ว่าจะเป็นตัวเล็กกว่านี้หน่อยนะครับ So this is Paradigm's premier speaker. This is what they've spent a lot of their energy creating. Again, I know I've said this about all the speakers so far that we've spoken about, but these sound amazing. Exactly. I heard it Yeah. a couple of days ago at the show. It Just was oh man. the bass that comes out and the Yes. clarity that comes out Yes. of these. I'd say most people wouldn't even need a subwoofer with these because of the power that the bass has. But yeah, the clarity as well. You set these up nicely in a room, you know, you're honestly not going to get a better pair of speakers. Now, these are the bigger personas. We've obviously got the smaller ones in here as well, just to try and fit people's budgets as well and give them Okay. the So how full many experience. sizes are there in Persona they come in? I believe 3, right? 3, right? I think I saw the biggest one. It's got the lights in the front. 4, because we also got the bookshelves as well. Oh, okay. Yeah, and yeah, they all sound amazing. Obviously, if you want to go without a subwoofer, I would obviously go the bigger personas. Persona แน่นอนนะครับ Again, depending on the size room you have, that will also be something you'll have to consider. Bigger the better for me. Yeah, right. ยิ่งใหญ่ยิ่งดีสำหรับผมเนี่ยเรามาดูในส่วนของนี่ครับเซตอัพของเขานะครับก็จะมีParadigm นะครับ Persona นะครับ and this Founder นะครับ Founder So yeah, we've got the Found ADF, so the smaller versions from the 100s outside there. ครับ And obviously we've got the 120s behind you ตัว there. นี้ก็มีตัวใหญ่กว่าเราด้วยจะเห็นเลยว่าพาราดามเต็มห้องเลย Yeah, special thing about these 120s is they're actually got an active bass driver. So you actually plug it into the wall and you do not need a sub with these. These ไม่ have ต้องใช้ more ซับเลยครับ bass than any ไม่ต้อง human ใช้ซับ needs. เลยนะครับตัวนี้ Amazing เรียกว่าจบเลย speaker ถ้าฟังเพลงนะครับใครอยากได้ซับไม่ต้องไปต่อเพิ่มครับตัวนี้สามารถที่จะเป็น it's an active sub นะ Yeah, active. Yep. active. So the bottoms are active in there. เป็น active sub ด้วย You know, once you put some room correction on these, beautiful. that's where Anthem come in that's too. when the anthems come in. เดี๋ยว Yes, correction ของ absolutely. Anthem นะครับจะสามารถช่วยให้ยกระดับลำโพงแบบนี้มาเป็นระดับอย่างนี้ได้เลยนะครับโอเค so what are we playing NAD Yes, right now we're playing through our NAD. This is one of the newest amps that we have here, just because for a minute there we just had Anthem and we had Luxmans as well, very high end, top of the line stuff. So we wanted something a little bit on the lower end just to fit more people's budgets out there. And this is actually a fantastic little amp. It's got Blue Sound NAD inside, built in. So all you really have to do is plug it in, connect it to your phone, and you're ready to go. Doesn't have any of the fancy ได้ touch เลย screens or nothing. Yeah no more this is retro style Yeah, นะครับ retro, ย้อนยุคกันเลย exactly. นะครับ retro style look at the writing and the Yeah, color right. Beautiful finish as well. I do Yeah. love the retro look. Yeah, that's right. And then you have the STR. This is a music lineup for Anthem, right? correct. They look the same. They everything. they look very ครับ similar. รู้เหมือนกันทุกอย่าง Yeah, นะครับนี่คือ STR นะครับ But it's สำห an รับฟังเพลง amazing, จาก Anthem amazing integrated amplifier. It is beautiful. You ผม know, บอกว่ามันเหมือนกันหมดเลย หน้าตาเหมือนกันหมดเลยครับ Anthem has some of the best sounding amps out there on the market right now. You put any speaker on it and it's going to sound good. Yeah, just some, especially once you do use the room correction with Anthem, it just turns any speaker into just something that really fits that room and it really tightens everything up. Yeah. Here it is. It's beautiful setup here, and then you got all kind of stuff. Is the Personas easy to drive? You think? Yeah. Look, they're ผมถามว่า Persona ขับ like ง่ายหรือเปล่า I have paired them with the NADs, you know, which is it's about 100 watts per channel, and it pumps with that. You know, 100 again, วัตต์ก็ได้แล้ว they can นะครับ carry way more wattage than that as well, NAD and นะครับ you can really pump them. But again, in something like this size, you wouldn't need Yeah. anything more than that. Yeah. So you got this, the speakers up from outside. Yeah, so these are the bigger versions. These are the ESL 11As. Yep. I believe outside they are passive speakers where these are active. Okay. So you get way more bass in these. เพราะว่ามันมีเบสนะครับ And ถ้าเป็นแบบ a bigger active spread. นะครับนี่ Beautiful Martin Logans. ตรงนี้เป็นมุมมาเป็นโลเกนเลยนะครับตรงนี้ Amazing speakers, and then obviously we've got the step up, the F100s. They are an amazing speaker. And you get the full
STR setup right here Yeah. All the silver anthems. finish We got ครับ the silver looks really nice เต็ม against ระบบ the นะครับ black. แล้วก็เป็นสีเงินตรงส่วนทางด้านนู้นเป็นสีดำนะครับชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นเลยนะครับนี่คือ Martin Logan นะครับก็มันดีตรงที่ว่าที่โชว์รูมเนี่ยมันสามารถเอาลำโพงเนี่ยในซีรีส์กันเหมือนแบรนด์เดียวแต่ว่ามาเอาทุกซีรีส์มาเรียงกันทำให้เราสามารถเลือกที่จะฟังซีรีส์ต่างๆได้นะครับผมเคยเสนอเขาไปหลายทีแล้วว่าเนี่ยควรจะทำอะไรแบบนี้เพราะว่าลูกค้าจะสามารถได้ยินทุกซีรีส์แล้วก็ทุกแบบนะครับ so let's talk about the wall Yeah, so obviously in today's day and age with smaller spaces, people are looking to integrate their speakers into the walls and where they can really. So here we've got our speaker wall where we do our Paradigms and Martin Logans. We also do have Live Audio in this other room just up there. If you can this see. is the live audio Yeah, so that's the live audio. So I would say we safely have every speaker to cover every possible scenario you can think of. You know, we've got directs as well as ones that are facing you. So, you know, for people who do want more of the 5.1, 7.1 sound, we've got the ceiling speakers for that as well. Yeah. So we're covering people who want high-end I was music. telling the Thai fans that we should have like something like that, not only for car audio. It should be something like because in-wall speakers doesn't, it doesn't sound as punchy and as powerful as that. But then again, if you have the right volume, and then you have the right, at least you can compare them. And also having the right AV installers to do it. You know, people who understand sound, how it's meant to project, how, the bass is meant to be enclosed. You know, obviously if you put a speaker in some wall cavity that's completely empty, it's not going to sound great. These setup, sometimes you can hear them in one of the room, and then they have maybe like one of the top ones. Right? Because they want to showcase them, but then like the budget one, everybody's like never heard of it because there was, because you guys are the showroom. You want to show us the best possibly way, right? So this one you can at least compare. Absolutely, yeah. So you can compare. We want to be able to go side by side so you can actually hear what you're paying for. Everything is controlled by this panel right here. Absolutely, yes. All right. So if you wanna demonstrate how it works? Yeah, you can switch to every different. Okay. So for example, which one are playing? So these are playing the Pro P65 in walls. All right. We So can switch to the 80s, which are the larger here we driver. go. Yeah, I can hear them now. Obviously, we're going to get more bass. See, because this is really important because some of the speakers, if you play them at the same volume, they don't sound the same. Exactly, yeah. And the thing is, some people want volume, some people want clarity. It บาง just ทีอยาก depends ได้ on what the เสียง individual บางทีอยาก wants. ได้คุณภาพอย่างเงี้ยเพราะลำโพงบางอันเนี่ยถ้าเราเปิดเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน อันเนี้ยเจ๋งมากนะครับ I've never seen a setup of Dolby Atmos or in ceiling speakers setting up as much as this. This you can hear everything นะครับอันนี้ได้ทุก Switch between every single. ได้ pair, ทุก so รุ่นเลยนะครับเขาก็จะมีหลากหลายซีรีส์เลยบางคนก็แบบว่าโอ้โหไม่ไหวราคาถูกกัดฟันไปไม่รู้จะต่างกันหรือเปล่าอันเนี้ยจะทำให้เพื่อนๆสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับแล้วเขาก็จะมีทั้งรุ่นนะครับแล้วก็ราคา อันนี้สำคัญมากนะครับทั้งรุ่นทั้งราคาเลยนะครับบอกว่ามันมีข้างนอกด้วยเมื่อกี้ที่ผมเปิดรายการมันมีเสียงอยู่เขาว่าเอ๊ะมันมาจากไหนนะครับมันคือข้างนอกนะครับโอเค so we have this is a Cinema One This is One our means Cinema there's One. another one, right? There are two other cinemas here. Okay. Yeah. This is a full Paradigm in-wall system. โอเคครับนี่คือเป็น in-wall system นะครับ Yeah. There's two systems in here. They're both Paradigm. One is an in-wall system where we have three of the elite in-wall speakers behind the screen, and then we're also showing the Founder 120 series at the front. Oh, that's a Founder. Oh, there it is. Let's hide over there. อันนี้เป็นลำโพงแบบ Founder Edition นะครับ อันนี้เขาทำไว้เพื่อให้เห็นว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้แบบเป็น in wall นะครับจะตั้งไว้ลักษณะนี้นะครับนะครับอันนี้เราก็เห็นอยู่ That's the same one in the other room as well, right? These are the larger ones with an active powered bass driver, so these also need ที่ power. เขาบอกไปครับว่าตัวนี้มี active ด้วยนะครับ It's the same as the other one, right? Yeah. Okay. So passive, Yeah. mid and treble, but Okay. the bass is นะครับ powered. ก็ passive นะครับถ้าเป็น passive ก็ต้องใช้กำลังขับนะครับก็คือตัว tweeter แล้วก็ mid range นะครับแต่ว่าในตัว subwoofer ข้างล่างเนี่ยเขาเป็นแบบ active นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องต่อ subwoofer ก็ได้เนี่ยตรงเนี้ยเราไม่ They เห็น do have a subwoofer center เลย channel that come. แล้วก็นี่อันนี้เราก็เห็นในงานไปแล้วนะครับในงาน high end show ของเราเนี่ยนะครับนี่เป็นแบบ center นะครับ
ห้องนี้แสดงให้เห็นว่า in wall ก็เอาอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช้ in wall ตัวนี้ผมว่าจริงๆเสียงอาจจะหนักกว่าซะด้วยซ้ำนะครับตัวนี้ก็ต้องมีปลั๊กให้เขานะเห็นไหมเพราะว่าเขาเป็นแบบ active นะครับห้องนี้ก็จะประมาณนี้นี่นะครับนะครับอันนี้ก็เป็น sitting ครับ2 row นะครับผมว่าบ้านเราน่าจะเซตอัพอะไรแบบเนี้ยสวยๆแต่บ้านเราฝุ่นเยอะใช้ผมอาจจะฝุ่นเยอะไปหน่อยโอเค let's talk system อันนี้เป็น Anthem นะครับ Anthem, เป็น of course. Anthem แน่นอนนะครับ of course เลยนะครับนี่ก็จะเป็นพวก power amp นะครับพวก MCA series นะครับ so how many channel is this room This is a 9. This cinema room is a 9.4.2 system. 9.4 yes okay so, So I we've got see 3 power amps there. AVM 90นะครับ1140 oh so this you is have just a two process- setup we've yeah got you have two setups. setup It's a little okay bit complicated. So basically, It's good. We're using the AVM 90, which is their Anthem's top end processor. Yes. And then we're using separate power amplifiers. The MCA range. Yes. So the 3-channel 325, the 525, and another 525. I see. So 13 channels. This is of a great setup for amplification. customer because normally when you go in, they use AVM90 because there's like a pre-processor, right? And it's, you know, it's they say, oh, it's a lot better than the AVR, but then they've never heard the MRX 1140, Yes. which can power everything within itself, Correct. and it's got the same chip, right? Yeah, It's got the same chip. So that's an all-in-one, and that's That's right. อันนี้ a separate system. ครับวันนี้ which- ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับก็ต่อไว้ให้ดูเลยว่าจะเลือกแบบไหนจะเล่นปรีหรือจะเล่น AVR เนี่ยนะครับแต่ว่าผ่านด้วยระบบของ Power นะครับอันนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากแต่ว่าอันเนี้ยผมไม่เคยเห็นมาก่อน What is this I've never seen this one These are what they call the MDX range. So this is what actually what's MDX. powering the speaker wall that you just had a look at in the ceilings. So this okay. isn't for the cinema room. Okay. This is called the MDX 16, 16 and 8. They're a distribution amplifier, so often used in large homes for distributed audio อ๋อ zones. อันนี้เป็นแบบเหมือนกับ power ที่แบบว่ากระจายสัญญาณอย่างเหมือนไอ้ตัว wall ตัวเนี้ยที่เราพูดถึงตะกี้ครับเขาใช้ตัวเนี้ยฮะตัว MDX นะครับเป็นตัวขับทั้งหมดเนี่ยครับเพราะว่ามันจะมีอยู่หลายอันมากเลยครับ so the watts it's a little bit less than the MCA These right ones absolutely. นะครับก็กำลังขับไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าเมืองนอกเขานิยมใช้แบบ multi room ไงเพื่อนๆเขาจะแบบว่ามี power ห้องนี้มีลำโพงห้องนั่งเล่นห้องกินข้าวอะไรเงี้ยเขาจะใช้แบบนี้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้สนใจตัว power นะครับเขาต้องการ power ที่มีคุณภาพมากพอที่จะไปขับลำโพงอื่นๆนะครับตามบ้านตัวนี้ผมยังไม่เห็นบ้านเรามีนะถ้าเกิดเอาไปขายบ้านเราก็น่าจะไปขับพวกลำโพง Atmos อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นทำเป็น multi room นี่ผมว่าก็เจ๋งดีเหมือนกันนะ 5-inch screen. 155 inch เขาเปิดให้ดูแล้วครับ155 Yeah. 21 by 9 21/9นะครับ And that's showing Kaleidoscape. We are the distributor for Kaleidoscape in Australia, โอเค which is basically the best media player you ครับ can มันเหมือนกับพวกกล่องมีเดียบ้านเราอะไรเงี้ยแต่ว่ามีแบรนด์อะไรเงี้ย The movies you buy, just Yeah. like any other platform, Yep. but they come direct from the studio through Kaleidoscape. Oh. So you're getting the highest uncompressed completely uncompressed. So it's Yeah. a really large file. โอเค Each Nang. movie is I think it's 60 70 gigabyte easily It's more 80 to 100, I believe. 80ถึง100กิกกันเลยต่อเรื่องนะครับถ้าเกิดเอามาจากสตูดิโอนะครับ Yeah, you get all the audio is you really see a benefit with the audio. There's no compression at all. Obviously the video is there too, but you really notice it on the sound when Yeah. you go from something like Yes. Netflix or streaming. night and day night and day You've got a nice setup like this. ครับ It's nice ถ้าเพื่อนๆมีแบบนี้นะเวลาแบบดู Netflix เรื่องง่ายก็จริงแต่เสียงมันต่างกันมากจริงๆผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเราฟังอะไรที่แบบว่าแบบหนังเรื่องนึงเนี่ยความจุ100 กว่ากิกเนี่ยนะโหต่างเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงดีกว่าโหยังมีอีกนะนี่เขาทำเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ movie poster อย่างเงี้ยนะที่แบบว่าเอาทีวีมาทำเป็นโปสเตอร์นะครับแต่นี่เขามาทำเป็นโบรชัวร์มาให้ดูนะโอ้ย you got beautiful poster Oh, you gotta have the oh you got a movie poster wow this is cinema 2อันนี้ cinema ห้องที่ 2 แล้วนะครับก่อนเข้าไปนี่เขาบอกเลยว่า cinema 2นะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูนิดนึงกันแล้วกันห้องนี้นี่หนักแล้ว Storm Audio นะครับห้องเนี้ยใช้2 System เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือกได้ถ้าเราใช้ Pre-processor ก็จะเป็น Storm Audio นะครับแต่ถ้าเราเป็น AVR นะครับก็จะเป็น MIX 740นั่นเองนะครับส่วนลำโพงก็จะมี2 เซต Theory Audio กับ Martin Logan นะครับผมอยากฟัง Martin Logan มากเลยโอเคขึ้นมาเข้ามาปุ๊บเราเจอ Martin Logan เลย Martin Logan โอเค
This is our multi-purpose room. Karaoke machine. we gotta have this Gotta have คาราโอเกะครับ คาราโอเกะ gotta have karaoke machine We specialize in karaoke multi-format rooms Okay. because our theory audio speakers have compression tweeter drivers, so high frequency compression drivers, which means our customers can use this for cinema, gaming, PlayStation, as well as their karaoke setup. So they can use a karaoke machine with the microphone. Yep We've got the mixer down here. โอเค Just fits in there. Yep And then that connects to our microphones, and then we can oh we can put this through the theory speakers without any damage. that's like instantly on that's like instant normally you have to go คาราโอเกะนะเพื่อนต้องไปกดตรงนั้นทีต้องมากดตรงนี้ทีต้องมา turn on turn นี่คือกดปุ๊บ on เลยนะครับ instant นะครับ This system is all hidden, but not this one, but this one is hidden behind the screen. อ่าฮะ These are the rear theory audio. อันนี้เป็น theory audio นะครับ in wall นะครับ I'll just change the source. ได้ So a lot of people buy an all-in-one karaoke system, but this is showing that you can do it with the in-wall speakers, and it's multi-purpose, which is cleaner. You don't need Yeah. anything. I have a system at home and I have to have separate system Yeah. none like this นะครับ แล้วก็ Sony projector นะครับโอ้เขาจัดสวยมากเลย So จริงๆนะ we also do have Valerians. This is one of our newest. นี่ projectors. Valerian นี่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ตัวนี้ดี Now, เด็ดมากนะครับ Is this the Max or the Is this the Pro 2 or the Max? He's gone Yeah, The so this Max is the ตัวนี้คือ Max yeah. นะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวใหญ่สุดนะครับ สามารถทำ peak brightness ได้มากกว่าตัว what's the middle one Pro 2 Max. The Pro 2 นะครับ Yeah. นะครับ Yeah, ก็ there's two models, Pro 2 Yeah. and Max. yeah Amazing. Amazing. What, This is amazing. What you're paying, I know it is mind blowing. It's got speaker it's got the And great smart speakers. it's got Yeah, smart feature built in นะครับ ตัวนี้ You ครบ can ทุ go กอย่าง straight Netflix straight onto ใช่ the นะครับ แล้ว straight ความ on สว่าง there. สูงมากเลยนะครับ สูงกว่า Epson เลยนะครับ ก็มี Storm Audio นะครับ ห้องนี้เด่นที่ Storm Audio เลยนะครับ We got the DTX chairs as well, and the row 1 chairs. What which one We So these also are supply DTX chairs, signature Hey! series, Proper amazing theatre cinema seating, chairs. อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน Is it official DTS chair DTX. อ๋อ DTX นะครับ นี่เพื่อนๆรู้จัก DTX ใช่ไหมที่เป็นมาตรฐานของเสียงอ่ะ โอ้โห นี่จาก DTX นะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะว่ามาตรฐานของหนังหรือเสียงเนี่ยเขาจะใช้มาถึงเฟอร์นิเจอร์กันแล้วนะครับ ถ้านั่งแล้วเสียงมันจะดีขึ้นหรือเปล่าล่ะ Just a comfy check Oh yeah, gotta have your comfy check. Oh man Yeah, if you want, you know. It's soft but it's not fluffy If soft you want, you can lift. 'Cause Oh when they're listening to surround sound, they don't get the full surround. That's right. Because the backs of the chairs are blocking it. Yeah. So this way, Oh. you can either have it or you can lift it up. You can- โอ้โห ดูเขาคิดขนาดนี้นี่แหละมาตรฐาน DSX นะครับ นี่มีคัพโฮลเดอร์นะครับ แล้วก็มีไฟด้วยนะครับ It doesn't feel real leather but It's it's not real leather. It's they're not อ๋อ bigger ไม่ใช่ leather. อ๋อ Yeah. We're trying to, just do our part for the world. โอเคนะครับ Save the animal Save the animal. No This cow system is more modern design system. Some of our other chairs are more traditional, but more soft and comfy. โอเคนะครับ This ตัว is the นี้ theory speakers I was telling you about. as เขา well. เปิดให้ดูเลยนะครับอ๋อพี่ก็ใจดีมาก We can do the karaoke as well. Very high detailed speaker with a compression driver. So it doesn't matter how loud you sing, you won't No bomb clip, up. no Yep, clips. No damage. Whereas traditional hi-fi speakers like the Martin Logan system, we don't really want to put karaoke through there. There's a risk to damage the speakers. Yeah Then people drop the mic Correct. Yeah, those They get a bit high- carried away. บางทีเมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ทิ้งไมค์ครับ drop the mic ปักเข้าไปทีเดียวนะครับ มาในโลเกนก็มาตินโลเกนนะครับ แตกได้เลยนะครับดูซีท I'm still with the seat I'm still with the seat like this is news Yeah. This is the signature series. There's also the Bentley series and the Verve series. All amazing chairs. Wow Acoustic panel นี่ก็เป็น DTX เหมือนกันนะครับ DTX panel นะครับ No it's got the I can see there's like the middle part normally they're all wood like you know there's some normally they're all wood absorption yeah material, the absorbers go all the way through Yeah, with Oh, okay. trying to balance out the sound in the room a little ปก bit. ติมันจะเป็นไม้ตันไงเพื่อนๆแต่ไอ้ตัว absorb เนี่ยคือตรงเนี้ยเป็นไม้แข็งใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยเป็นตัว absorb ปกติมันจะหยุดแค่ตรงเนี้ยแต่ว่าตัวเนี้ย
มันเข้าถึงชั้นในด้วยเห็นปะตรงกลางโอเค so any more Our last cinema. our last cinema ห้องสุดท้ายแล้วเพื่อนๆห้องสุดท้ายแล้วไปโอ้ cables Cables, obviously, you got to have your cables, our steer cables. That's what the back of the โอ lights เค อันนี้นะครับ this audio นะครับ multi room นะครับ ผมเห็นที่งานเครื่องเสียงก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งแต่รุ่นนี้ผมยังไม่เคยเห็นเนี่ย just real quick what's the difference so they are Wi-Fi enable Yeah, so we've got Wi-Fi versions of this, our Pro version connected with Wi-Fi with the network cable. Then you've got just the Bluetooth. Oh, sorry, no, the Wi-Fi as And well. then one with internet, one without, and then the Bluetooth version. oh okay Yeah, so yeah. basically this is like a multi room without do you need power to drive them No, power. ju- okay you don't no need need power ไม่ต้องใช้ power ผมเข้าใจผิดเพื่อน Actual 240 volt power Yeah, yeah. plugs in. So มี one แค่ไฟเฉยๆแต่นี่เป็น self power อยู่แล้วนะครับเป็น amplifier ในตัวนะครับ plugs in, and the other one gets driven from that. One's passive, one's active. So you can have a pair. อ่าฮะ Only one needs power because one's got the. อ๋อ amplifier ครับ module. The other one connects to speaker. ดี cable. มากเลยเพราะว่าเราไม่ต้องเดินสายไฟเยอะ คือเราเดินสายไฟมาที่ตัวแม่เอาง่ายๆนะ เสร็จแล้วเราก็จ้ำอีกอันนึงนะครับ ไปที่อีกตัวหนึ่งมันก็ power ผ่านกันได้นะครับ No amplifier needed. ไม่ต้องใช้แอมป์ For homes already existing, easier to install. That's right. because You don't need to run a cable down the no more holes no more Running through. cables Yeah, yeah. It's an easier option for people out there. Also, we've got our TV lift, you know, for people Ooh. who don't have the space there. Yeah. Opens and closes. Obviously, sizes, you know. you guys do everything I'm just gonna lift the TV นี่นะครับนี่เห็นไหมบ้านเราทำกันไหมเนี่ยบ้านเราก็บอกทำไปทำไม Obviously, it's going to take another week, so Yep. we can go up to our. So we'll come back next week. We'll come back next week and let's go. It'll be right up. We'll go up to Yeah. show you our last cinema. โอเค ห้องสุดท้ายที่ผมว่าต้องเป็น masterpiece แน่ Is this your best room? It is. This is our best room. This is your best room. Absolutely our best room. And นี่เป็น meeting room ของเขานะครับ อันนี้เป็นที่ที่แบบว่าพวกดีลเลอร์เขาจะมานั่งคุยกันนะครับ แล้วลูกค้านะครับ ก็มาตกลง floor plan กันว่าจะใช้อะไรแบบไหน โซฟาแบบนั้น acoustic panel แบบนี้ ลำโพงจะเป็น Anthem Storm Paradigm นะครับ เลือกเอา ว้าว look at this this is Cinema 3 Cinema 3 นะครับ คือ best ของเขาเลยนะครับ Ooh, this is theater this is a theatre. This is our proud moment when this was built. We'll turn a couple of things on so you can see it in action. As you can see, we've got a selection of chairs here. We've got row ones as well as DTX up in the back. So people can test out the chairs before they buy them. You know, important people can try this stuff before they spend thousands of dollars, especially when it comes to furniture and whatnot. This room packs a punch. Okay, let's talk system. Like I don't see no speakers in here. เราไม่เห็นลำโพงนะครับ ก็แน่นอนแหละระบบ high end อย่างเงี้ยเราไม่เห็นลำโพงอยู่แล้ว ผมก็เลยต้องถามว่ามันใช้ลำโพงอะไรนะครับ So what's behind here? So this is Pro Audio. Pro Audio. So this is Pro Audio brand, really high-end system. A lot of SPL for this room, which we've really deadened. So we need a lot more volume in here to compensate for our very quiet room. เขาบอกว่าพอเวลาห้องมัน treat ได้ซับเสียงอะไรได้เยอะขนาดนี้นะครับเขาจำเป็นที่จะต้องใช้ volume ที่สูงมากขึ้นนะครับเพื่อจะมาทดแทนนะครับในส่วนที่มัน loss ออกไปนั่นเองนะครับเฮ้ยอันนี้ผมไม่เคยได้ยินใครพูดถึงเรื่องนี้เลยมีแต่คนบอกว่าอย่าซับให้มันแบบ dead อะนึกออกป่ะเพราะงั้นเสียงมันจะวิ่งไปเลยอะแล้วมันจะแบบไม่เสียงไม่มีความเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยผนังเขาทั้งหมดเนี่ยเป็นแบบโอ้แล้ว texture เขาดูดิไม่ใช่ของถูกแน่นอนอะPretty sure this is 11.6.4 this room. 11.6 11.6.4 นะครับ so 4 subs 2 subs at the rear, 2 behind the screen at the ครับ front. อันนี้คือ subwoofer นะครับด้านหลังนะครับแล้วก็มีอีก2ชุดนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ11 channel นะครับ This is the Sony 10,000 lumen projector. ว้าวอันนี้คือโปรเจคเตอร์จาก Sony นะครับ 10,000 ลูเมนเลยนะครับก็มีความสว่างเขาเรียกว่า this is like a cinema grade right? GTZ 380 cinema grade can be used โรงภาพย in นตร์ใช้ครับแบบนี้ very large public spaces. But yeah, I mean this projector looks as good with the lights on and the lights off. It's incredible. นะครับเปิดหรือจะปิดไฟก็สวยนะครับแล้วก็นี่ดูไลติ้งของเขาโอ้โหนะครับอันนี้คือห้องที่เรียกว่าเขาใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูซิสเต็มของเขาหน่อยดีกว่านะครับโอเค So this is running Storm. โอเค
Storm แน่นอนนะครับ This is all Dante networked. นะครับนี่ครับห้องนี้เป็น Dante นะครับก็คือ Dante ก็คือการส่งข้อมูลผ่านระบบ Network นะครับหรือสาย LAN RJ45 ของเราเนี่ยครับที่จะส่งเนี่ยครับข้อมูลมาแบบนี้ครับเป็นฮอปไปเลยครับแทนที่เราจะต้องสายสัญญาณเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่กำลังมาแรงนะครับแล้วก็บ้านเราก็จริงๆมีแล้วแหละแต่ว่าอุปกรณ์ยังมีราคาอยู่นะครับยังสูงอยู่นะเอาง่ายๆนะครับโอเค so what do you have here So this is all the theory/storm amplification. So these are all digital amplification running this whole system. Dante, it's a new. It's not a really whole new thing in Thailand, but that's the equipment. It's not there It's really just good yet. for long runs. Yeah. We didn't really need to do it here. We just wanted to obviously show that Show, it can be yeah, done. นะเขาก็โชว์ให้ดูเฉยๆจริงๆไม่ได้นี้ This is all local to the network, but it's really great when your system is detached from, the projector. It's quite far away, or obviously longer runs. That's where Dante is really good because you can run so far. Yeah, because you don't lose the signal through the RJ Correct. 45. But this system has such incredible power. And it's amazing how compact this is, Right. and the power that we Sure. get. It's incredible. Sure. It blows my mind Wow. every time I listen to it for such a small amount of space. Sure. In the old days, it used to be Oh, a would it brick, be- a brick. Would have been like downstairs. Yeah. It'd be like taller than us. It'd be like bricks and bricks and bricks นะครับ ต่อกันเป็นแท่งเลยครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่นี้แล้วนะครับ ก็ 11 นะครับ 11 channel ก็ได้ขนาดนี้นะครับ The subwoofer, it's how many inches? They're 12 inch. 12 inch. Dual 12 inch. Okay, Duo 12 inch ก็ 12 นิ้ว 2 ดอก So นะ the ครั way บ that Theory and Pro Audio work, this is basically a Pro Audio system. The speakers are Theory we almost call and them Pro Powers. system, They're the okay. same company, but slightly different levels. But their amplifiers are also loudspeaker controllers with DSP on board. So they actually refer to them as a controller, not an amplifier. That's where the magic really happens with those speakers. So they're almost a powered speaker. You can't use other amps with them. They're designed to use their amps to get the most out of that speaker. Right. Whoa, man, I gotta get like a whole day with you guys next time. But today it's such a great experience for me, for my channel, and for all the Thai people back home, because we just had a high-end show, and I'm telling you, there's nothing like your showroom, Amazing. right? Amazing. That's So, good to hear. well, thank you from Anthem and Paradigms and Martin Logan, of course, and every other brand, Storm Audio, Light Audio, Pro Audio, everybody shout. Yeah, Valerian, Sony, anyone else, shout out to all of them. Well, thank you to, give me this opportunity to come up and experience all this. So next time I'll see you guys will be probably a new system, I hope. Oh, hopefully, yeah. We're going to be changing this room soon, so. All right, so thank you guys. I'll see you in the next one. Thanks. later. Thank you. และนี้ที่ผมสัญญากับเพื่อนๆไว้นะนี่คือ Paradigm Outdoor Speaker System นะครับว้าเป็นไงที่นี่เขามีทุกอย่างจริงๆนี่มีซับด้วยเห็นไหมนี่นะอย่าลืมนะเพื่อนๆถ้าใครมาเมลเบิร์นนะก็อย่าลืมมาเช็คเอาท์ Amplify Audio Visual นะครับเขามีหลากหลายแบรนด์นะแล้วก็ตัวท็อปทั้งนั้นเลยแต่วันนี้นะผมเก่งกระชานะครับภูมิใจมากที่ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวออสเตรเลียนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่เมืองไทยครับสำหรับวันนี้ผมเก่งกระชาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ